Malawi Today. Asama kunamisha ngokwera yayi chiko indirano musamavutike kuzunzika mchikolani yayi besani mautenga ose amene akukuzunzani ife tiko malamulo athu kuti amene tanena kuti ukulu wanu muzunyadira tamva neti kwacha naba ndani kaineyo what is it munena uli nanena uli ndinakufusa ndibane bwanji nena ukuthi mesa nena ukuthi mubane fix nje nena ukuthi ndikuimbira after 2 hours then I called you munena ukuthi bange fix nje ndinalenga anthu agali namena kubanga fix mnongozi bizibili zozo called me bange by nodi ine am not the minister and unani nazoti mukhonze kumeneko that was it and it's just you wait for evidence kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Video imene mwangoiona yangothayi tikufuna tiunike chinthu chimodzi chimene chimachitika mu video imeneyi nde wina aliyense akhale akuzifunsa kuti kodi zimenezi zikutanthauzanji. Poyambirira anthu tiyamikire kunena kuti anduna akugwira ntchito yotamandika kwambiri maka potengera kuti mmakampanimo mukuchitika zinthu zosakhala bwino ndipo poyambisa program imene ndi chinthu chosangalatsa kwambiri kuti mwina miyoyo ya Malawi amene akugwira ntchito m'mafactory itha kusintha. Koma pa mchitidwe umene unachitika dzulo anthu ambiri ayankhulapo kwambiri pamene anduna anapita ku kampani imene anayiseka dzana kuti akonze zinthu zina zimene zinawonongeka pa factory komanso zinthu zina zimene sizikukhala bwino ngati malo ogwirira ntchito pa factory. Zinapezeka kuti anduna anapita akonso kawiri kumanena kuti anthu amene adawalesa kuti aseke kampani adasegula. Koma atampeza mzimayi amene anali kumalo kumene ngati mmodzi mwa anthu ogwira ntchito pa malopa anamukalipira kwambiri ndipo iyeyo poyankhapo adanena kuti adalandira ripoti lochokera kwa Edgar ndi munthu amene mukumuonanso mu chithunzimo. Analandira ripoti kuyenera kuti akuyenera kukakonza zinthu zimene anduna ananena kuti azikonze ndipo mzimayo anapeza anthu ogwira ntchito yokonzayo ndipo anthu akumeneko anapita kugwira ntchito. Anthu amene anatuma kuti akakonzewo anapita kumeneko kuti akagwire ntchito ndipo mzimayo anali ngati owayang'anira anthuwo. Koma izi zinatembenuka ndipo zinapezeka kuti anduna janso anabwera. Sitikudziwa kuti anayimbira foni ndi ndani kuti abwere kapena sitikudziwa kuti chinachitika ndi chani koma ndatiye tiunike chinthu chimodzi. Anabwera ndi kuwauza kuti anthu atuluke wina aliyense mmene. Koma sindikudziwa kuti nchifukwa chiyani sadamvesese kuti anthu amene ali mkati mwa factory imeneyi akuchita chani ndipo akupezekeranji. Mzimayi adalongosola momveka bwino kunena kuti ife tinabwera kuzakonza zimene munadena kuti tikonze. Nde mukaonesensa bwinobwino mu video muona kuti amene akumutchula kuti Edgar akujambulanso zonse zimene zikuchitika mu nthawi imene anduna akumuzuzula mzimayi. Ndipo atafunsidwa kuti Edgar ni nani ndipo Edgar anasiya kujambula ndi kukayankha komanso zomwe anayankha ndi zomwezi zimene akunena mzimayi. anthu agali namena kubanga fix mnongozi bizibili zozo called me bange by nodi ine am not the minister and unani nazoti mukhonze kumeneko that was it and it's just you wait for evidence You guys are stupid. Your friends akuganiza kunena kuti this was staged kuti kapena izizi angozipanga kunena kuti zioneke ngati kunena kuti mzimayi kapena kuti kampani yatsegula factory kuyambaso kugwira ntchito zake pamene idalisedwa kuti isatero.
nde zomwe tikukamba zikuoneka mu clip kuti mutha kumuona kuti Edgar amene akumunenayo ali pamenepo nkumajambula zonse zimene zikuchitika pamenepo, ndipo ndi zinthu zoti zikuchita kuoneka ndi maso. Sizikufunikanso kuti wina akhale akusakasaka maumboni, koma popeza kuti m'malo ano timapereka mpata onena kuti titha kuyikapo maganizo athu mmene tikuzionera zinthu, koma nkhani ndi imene nde mzimayiyu wanenetsa kunena kuti nkhani isayisira pompa iyeyo akasumira anduna pa mchitidwe umene unachitikawo, makamaka omuyalusa akuti iyeyo anayalusidwa. Mzimayi akutero kuti amuyalusa ndipo amukalipira ngati mwana, komanso pomugwira mphewa kuti samayenera anduna kufika stage imene. Nde zambiri tikhale tikumva ndipo zambiri zikhale zikuchitika. Ife mbali yathu ndiyo kukupasirani china chilichonse chimene chikuchitika, komanso ife timangokuonesani zinthu zimene zili ndi umboni ndipo zimene zikuchitika. Ife sitili pano kuyankhula moweruza ayi, koma mongokuonesani zinthu zimene zikuchitika. Nde tatiye ndionenenso kawiri mmene zikukhalira. What did I tell you? Who is the PA? Who gave the number for the PA? He gave me the number. Mukubanga chibali na Malawi. Eddie Gandamandi batsanam. Who is he? Eddie Runyu. Hii namba yangu hili. Namba ndani. Kaile for what reason? Munena uli na neno uli. Ndinakufusa ni. Leta commission. Ndiki bange bwana. Ndio unaenda ukipatimesa neno di mubange fixi. Ndio unaenda uli ndikuimbira sana after 2 hours. They may call you. Munena uli bange fixi. Ndio jinalenga antu agali. Ndamina kubanga fixi mnongo di bizini zozo. You called me to bange bwana. Nodi ine I'm not the minister. Anduna nina zoti mukwenze kumeneko. That was it. And it's also no work for evidence. You guys are stupid. You're playing with games. Mmenemo ndi mmene zidakhalira kumeneko ku factory ya NT mu mzinda wa Lilongwe. Factory imene imapanga matochi, ndipo tikukumbukira kuti dzana anduna adaitseka. Nde mmene takambira mmoja kunena kuti anawauza zoyenera kuchita, nde anthuwo anapita kukapanga zimene adatumidwa kuti achite, koma zomvetsa chisoni kwambiri ndizonena kuti nkhani ija sidathe bwino. Zidaoneka ngati kuti anthuwa anapita kukagwira ntchito. Nde mukaonesesa mu video yo amene akumutchula kuti Edgar amene ali personal assistant wa anduna, nayenso anayankhula statement chimozimozi ndi imene akunenera mzimayi, komanso akuti anduna akunena kuti kumene zimaoneka kuti anthu akugwira ntchito from the evidence, komano sitikuzoti ntchito imene amakamba anduna awa ndenditi, komanso ngati anthu amagwira ntchito ya kampani imene adalesedwa kuti asagwire, timayeneranso ife anthu kuona kukhala ndi umboni umene nafenso tikadakugwira kuti anthu ade amagwira ntchito kumeneko. Koma zinangooneka kuti nali conversation yayifupi kwambiri. Nde tanena kale kuti we are not here to judge, we are here to show you what is happening around. Nde kwa anthu amene mukungotipeza kumene, timanena kale kuti subscribe to the channel, komanso kupanga comment, like, share. Don't forget to turn on the notification bell. Osayiwala kudina kabero muchichewa chomveka bwino kuti ma notification kapena kuti zinthu zoponyedwa pano zizikupezani mu phone mwanu. Kufikira nthawi ina ife tingoti makoma nonse zikomo. What did I tell you today? You said we should not work. What are you doing today? We called your PA asking what we should do. He said we should fix. What did I tell you? Who is the PA? Who gave the number for the PA? He gave me the number. Mukubanga chibali na Malawi. Eddie Gandamandi batsanam. Who is he? Eddie Runyu. Hii namba yangu hili. Namba ndani. Kaile for what reason? Munena uli na neno uli. Ndinakufusa ni. Leta commission. Ndiki bange bwana. Ndio unaenda ukipatimesa neno di mubange fixi.
ndiye munaenda kuti ndikuimbira sana after 2 hours they may call you munaenda kuti pange fix ndiye tinatenga anthu agali ndamene akupanga fix mnomo zimene zozo kodi miti pange bwana inoti ine am not the minister anduna nena zoti mukhonze kumeneko that was it and it's also you work for evidence. so palibe kwa You guys are stupid. You're playing with kids. mpaka ninakuza